Widzisz w aplikacji swojej pompy ciepła wartość COP, latem pokazuje 4,5, ale zimą spada do 2,5 lub nawet niżej. I nagle rachunki rosną, choć nic się nie zmieniło. COP to współczynnik efektywności. Im niższy, tym więcej prądu zużywa pompa ciepła. Przy COP równym 5 z 1 kW energii elektrycznej otrzymujesz 5 kW energii cieplnej. Analogicznie przy COP równym 2 z 1 kW energii elektrycznej otrzymujesz 2 kW energii cieplnej. Różnica? 2,5-krotne wyższe zużycie prądu na ogrzanie. Jeżeli w grudniu COP zbliża się w okolicy 1, to znaczy, że Twoja pompa ciepła pracuje jak droga grzałka elektryczna. I wtedy rachunki mogą mocno zaskoczyć. Podczas serwisu sprawdzamy parametry pracy pompy w różnych warunkach. Kalibrujemy ustawienia pod Twój budynek i taryfę prądową. Kontrolujemy przepływy, ciśnienia i stan jednostki zewnętrznej. Jeżeli chcesz wiedzieć, czy Twoja pompa pracuje optymalnie, umów przegląd przed sezonem. Sprawdźmy wszystko, co wpływa na COP zimą.